I hereby receive this memorandum. Obviously, the allegations and all the demands and everything. Abahlali baseMohlakeng kwintshona Randi nebebelucwabevu ngomsindo bazimise nxe iintshukumo kulo mmandla bavala neendlela ngamatayala avuthayo bekhalazela ulwaphulo-mthetho luqatseleyo kule ndawo. I am therefore satisfied the interest of justice to permit the applicant to release on bail. Bail is granted. The settled amount of 50,000 rand. Matter is remanded 30 July 2026 back to court 16 for further investigations. Ukapteni wamapolisa uJohannes van Rensburg unikwe ibheyile ye-50,000 emva kokubekwa ityala lobuqhophololo nobusela kwicandelo leenkonzo zokhuseleko esipoliseni. Umongameli Cyril Ramaphosa namhlanje uphehlelele iphulo lokubonelela ngezindlu kwiintsapho zamaxhobo udushe lorhulumente wengcinezelo eNdwedwe kwiphondo laKwaZulu-Natal. Sinebulise emakhaya uKandandambi Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Abahlali baseMohlakeng bamemelela kumagosa ezomthetho eGauteng ukuba angenelele ekulweni nezenzo zolwaphulo-mthetho kwintshona Randi. Kuvakala kuba ulwaphulo-mthetho loqhekezwa kwemizi, ukudlwengula nokuthengisa iziyobisi luqatsele kule ndawo. Banikezele ngomqulu wezikhalazo zabo emapoliseni kwisikhululo sasekuhlaleni batsho benyanzelisa impendulo zingaphelanga iintsuku ezisixhenxe. Ngentseni yanamhlanje abahlali baseMohlakeng ngentshona Randi eGauteng bathe bazalala ezitalatweni beqhankqalazela ukungabonakali kwamapolisa kule ndawo nabathi ijike yalithafa lezikrelemnqa. Rape iphile matla. Ukudlwengula kuphala phambili ngakumbi ebantwaneni bethu abancinci. Xa siyoxela emapoliseni athi afuna abarhanelwa kuthi ngelo xesha awumazi noba uphi, yiloo nto singalufumani uncedo. Amanina ayahlukumezeka nawo emakhayeni ngabayeni babo kwanabantwana babo abagqibela sebesebenzisa iziyobisi. Aba bahlali babambe umngcelele ke usingise kwisikhululo samapolisa apho benikezele ngomqulu wezikhalazo zabo. Kulo mqulu bavakalise ukungahoywa ngamapolisa xa bexela isiganeko zolwaphulo-mthetho. The community noted a slow response on law enforcement agencies when reporting elements of crimes at Mohlakeng police station. For several months, we noted the spike of heinous crimes around Mohlakeng and how the issue of all our area sectors 1 to 4 being serviced by Mohlakeng police station, which then propelled the community to develop a memorandum and march to the police station for you to receive, Mr. Debrey. I hereby receive this memorandum. Obviously, the allegations and all the demands and everything is of a serious nature. It will be escalated to Major General Challan, right? And she will be in communication with, I believe, the leaders of this group as well as the station commander, right? And we will make sure that this gets to the hands of General Challenge so that she can take it up. I know her. She's a person that can deal with situations, and I trust that she will be able to help you to address these issues. Nakubeni kunjalo bathi abaxolanga kukungafiki kwebambela mphathiswa lamapolisa umnumzana Feroz Kachaliana njengoko bebenomnqweno wokuwunika yena nkqulo umqulu wezikhalazo zabo. Uninzi labantu lubuyele emisebenzini emva kwempelaveki yePasika kwaye ukhuseleko luliqilima kakhulu kwimida yeli. Amagosa ajongene nemida yeli ebemanqadanqadana namhlanje kumda iBeitbridge nakumlambo omkhulu waseLimpopo. Bangaphezu kwama400 abantu ababanjiweyo kule mpelaveki yePasika kulo mda ngamatyala wohlukeneyo naquka ukuthutyeleziswa kwezinto ezingekho mthethweni kweli. Umlambo iLimpopo waziwa njengowona osetyenziswa ngabemi baseZimbabwe xa bewelela kweli loMzantsi Afrika ngongekho mthethweni. Amagosa ezokhuseleko kwimida yeli athi sele ebambe abantu abangaphaya kwekhulu
nabafunyaniswe bewelisa abantu ngokungekho mthethweni. So the most critical part of this particular amphibian is to be able to allow us to be able to, patrol the Limpopo River, so that if there are individuals who will try to use some makeshift boats and try to, cross into South Africa through the Limpopo River, we will be able to effectively pursue them and be able to make sure that they get intercepted and ultimately, get, arrested. Ukanti kuphehlelelwe ngokusesikweni izithuthi ezikwazi ukuhamba emanzini. Eli liphulo loqinisekisa ukuba bayabonwa bonke abantu abazama ukuwela ngeenqanawa zomgunyathi. We have been able to stop or to arrest over 114 facilitators here in Beit Bridge, but also in Libombo and Masero Bridge. So that is very critical. Once you take out facilitators, you then slow down illegal migration, because people will not come through the bushes, through the rivers by themselves. They will only come through by being facilitated by those facilitators. And this kind of a capability is very critical for us to be able to take them down and ultimately make sure that at least we deal with the issue of illegal migration. Eli cala lomlambo laqatshelwa ukuba lelona lisetyenziswa kakhulu ngabemi baseZimbabwe xa bewelela kweli ngondlela mnyama. Ukanti umkomishinala wegunyabantu elijongene nemida yeli uthi ukhuseleko luluqilima kakhulu uqinisekisa ukuba bonke abantu abangena kwimida yeli bangena ngokusemthethweni. Isithethi samapolisa uBrigadier Athlenda Mathe uthi bayakwamkela ukumiswa kwetyala likaSergeant Fani Nkosi kuba oku kubanika ixesha elaneleyo lokuqinisa ityala labo lokuchasa ibail. Wongeza ngelithi uSergeant Nkosi anobuzaza kakhulu amatyala ajongene nawo kwaye unyhashe imithetho emininzi yokuziphatha njengepolisa. On the 2nd of April, they executed the J51 search and seizure warrant, and upon arrival, they found 7 firearms that are licensed and belong to Sergeant Fani Nkosi. But what was of concern is that 4 of the firearms were in the safe, but according to the Firearms Control Act 60 of 2000, all firearms must be locked up in a safe, and the safe must be installed and mounted on a wall or on the floor. It mustn't be removable, easily removable. So that was the first charge of contravention of the Firearms Control Act, in which the safe where the 4 firearms were found was not mounted on a wall or on the floor. They then found 3 other firearms. They found the .38 special revolver in between the mattresses of his room, which is another contravention because all firearms must be in the safe. They then found I think it's a Norinco R5 under his bed, which is another contravention. They then found a 9mm Beretta pistol in his car, in one of his cars, which is another contravention. They found multiple rounds of ammunition, 35 AK-47 rounds. Ukapteni wamapolisa otyholwa ngobuqhetseba uJohannes van Rensburg unikwe ibheyili ye-50,000 yeerandi. uVan Rensburg uvele okokuqala kwinkundla kamantyi yasePitoli emva kokubanjwa kwakhe izolo. Eli gosa lineminyaka engama-53 ubudala, lityholwa ngokwehlisa ngomlenze imali yenkonzo zokhuseleko. Uye wanqunyanyiswa kwiveki ephelileyo emva kophando lwangaphakathi olufumanise ukuba kukho ukungangqinelani kwamanani enkcitho-mali kwaye kukwakho iintengo ezikrokrisayo. I am therefore satisfied the interest of justice to permit the applicant release on bail. Bail is granted. The settled amount of 50,000 rand. Matter is remanded 30 July 2026 back to court 16 for further investigations. If you pay bail, attend court 8 hours 30. I do not deem it necessary to attach a reporting condition to a bail. In view of the fact, I do not deem it to be a flight risk. Sihlehliselwe umhla wesine, umhla wesihlanu nowesithandathu kuMeyi isicelo sebheyile samadoda asixhenxe najongene nezityholo zokufuna imali ye-extortion kwiibhasi ezihamba imigama emide. Abasemagunyeni bathi ababarhanelwa bayinxalenye yolwaphulo-mthetho lisebenza kumaphondo ohlukeneyo
kwaye banyanzela iinkampani zeebhasi ukuba zihlawulele ukhuseleko phantsi kwesoyikiso sodushe olungakhokelela kuphazamiseko kwishishini leebhasi xa bengayinikwa le mali yentlawulo yokhuseleko. Mongameli Cyril Ramaphosa namhlanje uphehlelele iphulo lokubonelela ngezindlu kwiintsapho zamaxhoba odushe lorhulumente wengcinezelo eNdwedwe kwiphondo laKwaZulu-Natal. Mongameli Ramaphosa uthi zinga-220 izicelo eziphunyeziweyo kwaye sele behlawule imali engange-21 million rand kwingxowa-mali kamongameli yokwakha nokuphucula amakhaya esele khona. Okuphehlelelwa kuphawula ukuphunyezwa kwenkxaso yezindlu kumaxhoba achongwe yi-TRC kwaye kukhunjulwa iminyaka engama-30 ye-TRC kunye nokwamkelwa komgaqo-siseko kwiminyaka engama-30 eyadlulayo. Nangona kunjalo, 114 eliza kuthi lixhamle. During the 1980s and early 1990s, Ndwedwe was one of the areas in KwaZulu-Natal most affected by political violence, udlame. People were forced to flee their homes, njengoba uMinister Kubai sekeshilo. Abantu bakhishwa emakhaya. Izindlu zabantu zachiswa. Kodwa okuhlupha even more ukuthi abantu babulawa khona la ngobuningi babo. Le nkqubo isekwe ngokomthetho wokuphakanyiswa kwemanyano noxolelaniso. Ikomishoni yenyaniso noxolelwaniso yayiliqumrhu lobulungisa elaliphanda ukunyashwa kwamalungelo oluntu ngexesha localucalulo. Laququzelela uxolelo kumatyala athile. Umongameli Ramaphosa uthi kuza kuxhamla kuphela abo bakumqulu wobhaliso lwamagama. As of the March 2026, the total number of approved listed beneficiaries here in this place stands at 220. The symbolic checks that are being handed over today represent 40 million rand in cumulative assistance being provided to the verified beneficiaries to build a home or to improve their existing homes. Umongameli Ramaphosa uqukumbele ngelithi i-TRC ibinganelanga ukupholisa amanxeba okungabikho kubulungisa kwixesha elidlulileyo, kodwa oku sisiqalo senkqubo ethathwa ngurhulumente ukuqinisekisa ukuba upholisa amanxeba. Ingingqi yaseMthatha kwiphondo leMpuma Koloni ijongene nengxaki yokonyuka kwezinga lolwaphulo-mthetho noluchaphazela amashishini asakhasayo. Mvanje uninzi lwamashishini luzibone luzizigculelo zoonqevu abathi bangene ngetshova kula mashishini bathathe imali nezinto ezithengiswayo. Umphathiswa ojongene namashishini asakhulayo uStella Ndabeni uphose umrhaji wangenelela ke ukuya kuva iingxaki abajongene nazo oosomashishini kulo mmandla. Umasipala weKing Sabatha Dalindyebo kwingingqi yaseMthatha kwiphondo leMpuma Koloni ujongene nomngeni wokuxhatshazwa kwamashishini ingakumbi lawo asakhasayo ngabophuli-mthetho. Oku kulandela iziganeko zokungena ngonqevu ngetshova kula mashishini bethatha imali kunye noko kuthengiswayo. Indibano yanamhlanje ebisingathwe ngumphathiswa ojongene namashishini akhasayo uStella Ndabeni ibijolise ekuzeni nesisombululo ukukhawulelana nale ngxaki. Into endiceba ndifuna ndiyibethelele into okokubana njengoba kuprezentwa phaa ngaphakathi kuthethwa kuthiwa u-local development directorate okanye i-local development economic development kamasipala is allocated allows 5.2 million for the entire King Sabatha Dalindyebo municipality. Uzujonge ke ngoku into okokubana is it not a drop in the ocean? Monakalo odalwa kuqhekezwa kwalamashishini udala inkxalabo kwezoqoqosho kule ngingqi. The crime is a critical impediment for business development, business growth in any area. We are here as OR Tambo business community. OR KSD is an economic hub of the OR Tambo business area and district.
umphathiswa uPhosi Mkhachi wangenelela ukuzama isisombululo kule meko bajongene nayo kweli phondo. Critical to the work that we do as members of parliament is to coordinate all stakeholders, listen to their challenges and see how best we can resolve those or bring people that can provide solutions. The second aspect is that as the Minister of Small Business Development, you will recall that we announced a 500 million rands for spaza shops, South African owned spaza shop support, and Mthatha or KSD has been one of the areas that have poor uptake of that. Indibano ezikwimila kunje zijolise ekuqinisekiseni uhlumo nokhuseleko kwanokubuyisela isidima kwiingingqi ezonganyelwe lulwaphulo-mthetho. Inhloko yamapolisa kumasipala waseTshwane Yolandi Faro uxelele ikomishoni kaJaji Madlanga kuba iinkampani zezokhuseleko ezibonelela ngeenkonzo kulo masipala azikhe zihlolwe intsusa yazo nangona kukho ikomiti esekelwe ukwenza lo msebenzi xa kukhutshwa iithenda. Ukanti oku kulandela ukuvela kwenkampani iGubis 85 Solutions eyakhankanywa izihlandlo eziliqela kule komishoni njengenye eyaxhamlayo kweli cham lokungajongwa kwemvelaphi yenkampani. Are these security companies vetted? The security companies that the City of Tshwane TMPD uses, are they vetted? Commissioner, we've put a security committee in place. Why are you scared to say yes? No. I was just a security committee in place. The committee was supposed to be in place where you have SSA, you have the COO, you have obviously finance there. And when the unit came over, I saw that that committee is not there. We immediately put that committee in place. And that is one of the things that we say the security companies must be vetted. Inkundla ephakamileyo yasePitoli yalele kuba uVusimuzi Khethi Matlala makabuyiselwe kwiziko loluleko iRhosi Mampuru kule veki khona ukuze akwazi ukufakana umlomo namagqwetha akhe. uMatlala bekwiziko loluleko laseBhongweni eKokstad ukusukela oko watshintshelwa apho kunyaka ophelileyo. We placed it on record that on the 26th of March, consultations were held between his attorney and the state at Kgosi Mampuru. On the 27th of March, there was a request from the team from the Madlanga Commission that they also want to have consultations with him, and the state granted that. On the 28th, when we went to have further consultations, it emerged that he is no longer kept at Kgosi Mampuru, and it was clear that he was taken back to Kokstad. And unfortunately today he was a no-show because it turns out he's not in Kgosi Mampuru, so the matter had to be postponed to 20 April. We've made a request to that effect that the court should order for correctional services, that is if he's in Kokstad, for him to be brought to Kgosi Mampuru within 72 hours. But the court saw it differently, and it ordered that he be brought to Kgosi Mampuru within 96 hours for consultations to commence. Ngosikakhulu ke Qwathikazi noNcuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkeleke kwidesika yemozulu mna bethu ngegama ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje kokubanzi masiphawuleni ke yenjenje imozulu siyivule ke mbukeli kokuqala kaloku sigangathe ke kumfanekiso wethu wemvula nayo kaloku imimoya phantse nje wonke uMzantsi Afrika nokho imeko ithande kakhulu ke kwamaxongo mpela kumntla mpuma apha eMzantsi Afrika kakhulu futhi kwalapha lapha ye-Free State namandla futhi amazantsi koferenqi nazo zonke nje ezaziphaluka ngexesha lasekuseni phantsi biko kakhulu ke ezontshizane zithe xaxa nje yonke lantsasa ngamaqondo okutshisa phantsi ka-13 degrees bethu nekhaya ngokubanzi ke masiwajonge kaloku ngokubanzi futhi ke nomaqondo wethu phantsi naphezulu ke sifune ngephondo lokuqala neliphaya lona kaloku ephondweni ke lasempuma kolona kwindawo ezininzi ke mbukeli wam apha ekhaya phako Mthatha Alvane Komane Sada phaya ikhona inkwankca kakhulu ngenxa yokuncipha kwamaqondo wabo okutshisa phantsi efikela ku-10 degrees ekuseni ngomsukathi ke futhi ke baphila ngolu hlobo phaya ephondweni ke laphaya Free State ngamandla kumantla kakhulu kwalaphondo phaya kosa
Sasolburg nazo zonke nje ezaziphaluka yilo nkwankce ke nomoya kaloku okhalwa nazintuthubo mpela futhi ngamaqondo wabo kutshisa phansi efikela ku-13 degrees mbukele ekhaya benjenje futhi kwelaphondo laphaya ephondweni lasentshona koloni ngamandla kwindawo zonke nje ezikufutshane kakhulu nonxweme phaya koofrenedal naphaya koovustile kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya bevuswa ku-13 degrees kanti ke benjenje futhi ephondweni laphaya enorthern cape mpela pha kumandla kakhulu phaya ko-uppington nazo zonke nje ezanginise kusiba kokoromani futhi ekuseni kuyaduduma nje yonke laa ntsasa amaqondo wabo aphansi ngu-16 degrees kanti bukele ekhaya nantsi kaloku imozulu futhi kwiphondo laphaya northwest mpela ke kumantla nempuma nje yalo lonke lapho naphaya kuyafefe ekuseni phaya ko-rustenburg naphaya encamini lapho napha komahikeng ngexesha labo lasekuseni futhi ngo-15 degrees kanti mbukeli benjenje futhi kwelaphondo laphaya egauteng mpela kwiindawo ezininzi eziphakame kakhulu phaa kwelaphondo busetshwane bonkons futhi kwasekuseni futhi kuyaduduma phaa kubaneke nje phantse yonke laa ntsasa ngamaqondo aphantsi kakhulu ke efika kaloku ku-12 degrees xa bevuka ngomso bukeli masinyuke sijonge phaa ephondo nje futhi laphaya elimpopo ngamanzantsi kakhulu phaya ke kobilabili busethabazimbi naphaa kumbindi welaphondo phaya koopulukwane nazo zonke nje ezo ziphaluka ekuseni khona inkwankce ngephi ka-15 degrees kanti ke benjenje futhi ephondo lasempumalanga mpela ke komiddleburg naphaa kumbindi welaphondo lonke nje buse-emlo phambi kwasekuseni futhi ngathi kubande kufefe kakhulu noma ephaa ubhudla ngokuqatha nje phantse yonke laa ntsasa ngenxa ka-12 degrees mbukele ekhaya vuma kaloku nam ke ndiyivale ndiyisonge imozulu phaya kwazulu natal ngamandla ke kumazantsi nentshonalanga lapho phaya kokokstad umzekelo wasekuseni futhi amaqondo aphantsi kakhulu efika ku-9 degrees nakwindawo ezininzi zonke lapho futhi kuyabanda nje yonke emva kwemini yangomso mna ndikuthanda kangaka xeshelini yoli kamnandi mawethu.